Jangan mengecewakan, ayo semangat. Ibu baru sampun madué, galuh sampun madué. Ada lawan. Jegég tiang, Dé Rai. Asa ngudan, tiang apa jegég nyanyi, Rai? Ayo, ayo, goyang, ayo. Ayo, sekarang, sekarang. Ayo. Hidup, hidup, hidup. Ya, tepuk tangan dulu niki, guys. Jawab kalih sampun ayo. Siap. Siap. Ratu titiang. Ratu, duaning sampun ucal-acala Ida Hyang Baskara Dipati, titiang sampun rauh tangkil durus medal. Ragané tegas. Ada tangian sira. Wah. Lén saja, Mbok. Duh, dikit. Alon-alon tuh, belik kita tuh. Alon-alon atuh, ah, nyanyi, nyanyi, nyanyi. Jahat dia. Wah. Kita, kota kita, Bibi. Iya. Iya. Kota kita, Ran. Ya, hadir titiang niki. Kenal aja tuh. Kenal. Hah? Ijo lah dia kenal. Tumben jani mapayas to, Nyai. Di Gatot Subroto. Oh, tumben mapayas jani. Wah, Wero, kita lalu. Titiang Ratu. Dadi kita wani langgana ri sira tekap wanca mangkin. Nah, tiang makesiab, titiang Ratu. Siap, yo. Tumben jani jegég buka kéné. Biasanya kalah, yo. Kamu sing naé tawani. Hei, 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 apa saja tuh? Kan gua dadain masiram. Yén né nak irit dadané bendan kan cepok kandus kén banjar, eh. Gitu. Ah. Nya banjaré mandusné. Né mara ya buka sinongané. Sapunapi niki? Ngelah panyeroan, aéng Déwa Ratu pada nyacat. Déwa Ratu. Titiang nénten nyacat, Ratu. Kita mah kedua. Titiang Ratu Dwagung Lingsir. Tiga, tiga, satu, para lekti gelung tu nyén. Oh, ya, ning kéné sira tuanta. Angkat yang ngapuk katon ditu. Ya, ning ulet. Ana maring diri ya temuan. Oh, makesiab ana. Nyingak mai kadén aya nada di bingin cara nyén, kadén nak gitu. Kéngkén apa né to, Rai? Yén ada Ida Hyang Betari ditu di gunung cara nyén. Di gunung? Heeh. Ih, di gunungé né. Sang Hyang Pacet apa nyén? Sang Hyang Pacet ngawak, Nyai? Nyén. Yén alehan ditu di gunungé, Rai. Cara lénan. Cara Ida Hyang Giri Putri, ya, Rai? Oh, Hyang Giri Putri. Wah, angkat yang ngapukan Hyang Giri Putri. Kéngkén koné Hyang Giri Putri to, aéng. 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 Di saru aja, aéng aja. Mau kita, Nyai, tungkat nenek. Ampura titiang Ratu. Ayo, titiang. Sinampura anggén magegonjang kan. Titiang Ratu. Ampun dingin niki batis, eh. Aduh, carakané mami. Titiang sinampura sané wau anggén magegonjakan Ratu. Lah, enak pemangké. Tumut ri sira iki tuan. Oh, mawas-mawas. Maring ikang jagaté ulun. Jangan ngiring Ida Hyang Betari, kena maseselah ditu, ring panyek engkén ya, bo nyaman sembako, bo nang nyaman sumbangan. Enak. Inggih durus, Ratu. Inggih durus, durus, Ratu. Sira tuan iki. Inggih pamargi, pamargi. Ya. Aku kunang bala sisian sira ulun. Inggih patut, jadi atu sabeh akéh panjak duéné nonton. Anu wani bos sira pada kabéh. Sampun nang liwat kemo tu. Nggih, nggih, nggih. Inggih, nénten purun panjak sami, Ratu sané suéca. Durus. Iya. Durus. Suka lega wuri anu ngadonaken bakti ning Bretati. Lédang yoni Ratu sané mangké, sané mawinan lédang subakti panjaké makasami ring anggané Ratu. Apan iwasana baweh wara nugraha di pada ingkang sira ulun maweh ingkang getunang. Inggih Ratu sané wikan, sané dana suéca ring Ngiring-ngiring tangkil sané mangkin ring Ida Anaké Lingsir sampun kajantos Sang Adi Ratu. Anak seneng. Singgih, agung paduka Hyang Ibu. Aji sembahan anakku iki. Om sembah Hyang Ananda ing dalana detila sarana. Ratu, titiang ojah atur Ida Anaké Alit. Ibu, aksi dumun sembah pangubaktin titiang, mangda titiang nénten keni raja pinulah Ibu. Udah. Riwasana puspa baktin. Sira ipun. Rima Ibu, semeng pangubaktin ceningé. Bangun, bangun I Déwa ni, bareng dini ajak Ibu. Wah, aku ngadeg nang. Belakang, belakang. Ya Ratu, sareng Ida Naké Lingsir malinggih. Durus matur, Ratu. Ibu, tanpa guna sayuwakti duk titiang sané mangkin, Ibu. Tawan-tawan tangis, Ida Naké Alit matur, Ratu. Duh. Mas Wirah anakku sayang. Cening, cening. Satmakané pangantongan jiwa pramanan Ibu anggani Déwa ni. Ayo kita. Malara keteking manas tapuh maring Ida Kenangan. Nah, yén kéné ané jani caritané ané panggih ni Déwa, kresep suba ban Ibu. Sakéwala, da nyén sanget I Déwa lakar nyebetang di kayuné. Loh, kangen tiang, Loh. Kangen saja nyén Tuma. Pinih becik pada mangkin tiang Ibu. Matur, matur lautang, Loh. Tan jengah kayuné Ni Ratu. Kasulianga Diah Ratna Mahali. Mai, Ira. Jengah kayuné Ni Ratu. Bocah katon ngeliak dini. Oh, madué putra siki. Koné sakti. Uliang ke Prabu Kediri tan liak kayuné. Jengah kayuné. Kayuné Ratu. Nah, jak jengah mangkin kayuné Ratu. Sapunapi antuk? Bas kénten dapat titik kebayang-bayang Ida Naké Alit. Itu Prabu Kediri Raja. Yé, Prabu Kediri Raja téh cai. Rengenaken pisan sira iki walu. Kéwala dingan pesan kéngkén ané jani bos wakéné nah. Ingat ento. Bener. Oh, sinangga kita anglaraken darma. Darma satu gelar. Koné cai nyalanang ané madan Darma Sadu. Kéné tingkah cainé nyalanang Darma Sadu, ha? Ayo singsal maring kawiaktian kita. Mapan ruru kang ikang anu darma. Ah, ngulik sastra sarahina kekéné né pocol cai madan mlajahné madan Darma, wé. Pocol cai mlajahin Darma. Bener lho, pocol suwun mlajahin Darma yang kekéné. Raja to, Bang. Ida nglaraken Darma Sadu. Ing ulun nglaraken Darma iki. Mirip cai suba nawang. Di jagaté ada dadua, Darma Sadu tekén Darma Weci. Ngawan tekén tengébot cai nyalanang ané madan kedarman, wakéné nyalanang ané madan Darma Weci. Nanging solah ambek kita turut cara rep makuwah idep keri sira walunata kita. Yén kéné cai nangtang walunata, apa pelih pianak wakéné? Yadiastu waké nyalanang panestian sakéwala, pianak wakéné sing bisa nesti apang cai nawang. Hop, sekedap. Bentar mas tagantu. Luwur kunang paguyangan warah pada kadé maha jagat. Nah, cek kénten sané mangkin ngiring jengah ring kayun, Ratu, ngiring-ngiring mangkin sané mangkin. Oh, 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 kita Ratu. Nararung pamekas nyai di. Ratu Dwagung Lingsir. Mapan yata anu, unang ikang sungkawa yata iki. Kita lah mangkat maring jagat Kediri mangkin. Nah, ané jani sebet kayun Ida Hyang Betari nyai nyalanang kema nyai dadi duta ka Kediri Raja Lurung. Ayo Ratu. sakti. Mulai suécan Ida Anaké Lingsir. Menang manten Ratu ring purian. Oh, mingetaken bodo kita, Ratu. Inggih, titiang. Inget. Mapan sira mami wus apa wah asung kertawa Ratu. Ida Rana, Ida Rana. Udah di tengah jatuh. Nah, Nyai mirip nu inget tuh ada panugrahan pudak setegalé. Pang idang Nyai jegég cara dadari pang ulap runa-runané nepukin Nyai. Tuh nyén gelar. Inggih, Ratu. Pang yang titiang menika, pang sing botol titiang dadine Ratu ngliak dini dini lah. Wajah kena yatu patih mati. Mapan itu ngawit situ sungguh. Nah. Yang tan pecah. Ayo kita mawali maring pagangsulan mami. Ingetang pesan. Si malu ané matiang Nyai sing ada lén. Yo, I Patih Madri, rening I Madri né bani nguliang Ida Diah Ratna Mangalibu naik ke gira. Inggih, Ratu. Nanging. Sapunapi? Bodo kita bibi. Tumuju kita maring kayangan dalem. Anak wara nugraha di Betari. Kéné nyén lu, sakonén Nyai ka Kediri. Kema malu ka kayangan dalem, nunas panugrahan ring Ida Hyang Betari Durga. Inggih, Ratu. Duh Agung. Liwat samangkana sira ing ulun ngantek wijayatu. Muga-muga kita jaya maring ranang. Inggih. Pajantosan Ratu ring purian ngrastiti bang yang titiang marengin pajalanipun Ratu.